Аҵәахырҭатә банк Пицундатәи аҟәша аартра хҭыс дууп аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны имҩаԥгаз акапиталтә ремонт ашьҭахь абанк ҳаамҭазтәи ашәарҭадаратә стандартқәа ирықәшәоит. Ари аҟәшаҿы атәанчахәқәа рыҭара адагьы, аԥара аиагареи аҳазалхратә, ашәахтә, акоммуналтә шәарақәа рымҩаԥгара алыршахоит. Ҳара ҳаигәырӷьоит аҵәахырҭатә банк Пицундатәи аҟәша аҿы ҳаиқәшәара. Абанк иагыз иабзаз ҟаҵаны, еиҭашьақәыргыланы иахьа иааҳартуеит. Уи гәахәара дууп Пицунда ақалақь иқәынхо ауаа рзы. Иазгәасҭарц сҭахуп, арҽеирақәа мҩаԥысит иахәҭоу анормақәеи ашәарҭадаратә ԥҟарақәеи зегьы инарықәыршәаны. Ишыжәбо еиԥш, зымаҵ аауаз, еиҳаракгьы апенсионерцәа рзы иацҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аколлективи Пицунда ақалақь иқәынхои, ҳара ҳаклиентцәеи рыхьӡала иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп раԥхьаӡа Амилаҭтә банк анапхгара хаҭала Барателиа Беслан Владислав-иԥа, аҵәахырҭатә банк анапхгара хаҭала Агрба Роберт Нугзар-иԥа, иара убысгьы аҵәахырҭатә банк Гагратәи аҟәша аиҳабы Анқәаб Ахра Раиф-иԥа, аусура зегьы ахылаԥшра азҭоз. Ҳаԥхьаҟагьы ҳара ҳҽазԥаҳшәоит ҳауаажәлар рымаҵ аура арманшәалара, иаҳҭааз ҳаҭырла ишахәҭоу еиԥш ирццакны рыдкылара адагьы аҭагылазаашьа бзиа рзацҵара. Анаҩсгьы иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Аҵәахырҭатә банк Пицундатәи аҟәшаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цон ажьырныҳәамза 3 раахыс. Араҟа урҭ хыркәшазар акәын ҩымчыбжьа ирылагӡаны, аха афымца лашара иацыз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны иарбаз аамҭазы рынагӡара залымшеит. Ари аамҭазы атәанчаҩцәа ртәанчахәы рзыршәон Гагра араион Бзыԥтәи абанк аҟәшаҿы. Пицунда ақалақь ахадара араҟа арҽеиратә усқәа ахьынӡацоз есыҽны еиҿнакаауан егьырҭ аҵәахыратә банкқәа рҟынӡа иназгаша атранспорт. Аамҭала абанк аркызаргьы, иара зымаҵ аауаз рзы ауадаҩрақәа ҟамларатәы аҭагылазаашьа ацҳамҵеит ҳәа ҳара агәыӷра ҳамоуп. Амилаҭтә банк аиҳабы Беслан Барателиа иазгәеиҭеит аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа рҭагылазаашьа шыуадаҩу. Имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иара аусзуҩцәеи уи иаҭаауеи рзы аҭагылазаашьа бзиақәа шаԥнаҵо. Насгьы ҳаамҭа иақәшәо мыругала аиқәыршәара уажәы аепидемиологиатә аамҭазы акырӡа ицхыраагӡоуп. Хаҭала Пицунда ақалақь атәы ҳҳәозар, идыруп, курорттә қалақьуп. Араҟа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Жәаҳәарада, абанк амаҵзурақәа зхы иазырхәо рацәаҩуп. Амилаҭтә банк аиҳабы Беслан Барателиа иколлегацәа ирыдиныҳәалеит ари ахҭыс бзиа. Абас еиԥш, егьырҭ араионқәа рҿы амилаҭтә банк аҟәшақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара хымԥадатәины дахәаԥшуеит. Пицунда ақалақь ахада Алхас Шамба иҳәеит, ҳаамҭа иақәшәо абанк аҟәша аартра хҭыс дуны ишиԥхьаӡо, аҵәахырҭатә банк еиԥш Пицунда ауааԥсыра рзгьы. Жәаҳәарада, аҭааҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит аиҭакрақәа, аҭагылазаашьа ҿыцқәа ҳәа азгәеиҭеит Алхас Шамба. Ақалақь ахада аремонттә усурақәа ирылахәыз зегьы ҭабуп ҳәа раиҳәеит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Дариа Архипова, Аԥсуа телехәаԥшра.